Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Wayete ngwenyama Mwaulemu mundilole your excellency kuti ndidzutse His Majesty Inkosi yamakosi Gomani 5 kuti apereke uthenga wa Umhlangano wa 2025. Wayete ngwenyama, wayete kumele. Ngwenyama Inkosi yamakosi Maseko Ngoni nthawi yanu wayete ngwenyama. Yes or no? Yes or no? Yes or no? Ulemwani, Your Excellency. Ndimafuna ndipemphe nawo, Your Excellency. Ndisana yankhule ndowaitani Bambo Francis Dube, Country Director World Vision. Kutamuyankhula mawu pang'ono, and then later on ndimalizisa ineyo. With support from World Vision, Your Excellency, tubanga launch buku Lero yachinamwali. Nde ndikudziwa kuti ine ndikayankhula iwo asanayankhule ndikuti mpata sawopezaso, Your Excellency. Let's go. Mr. Francis Dube, please come in front. President of the Republic of Malawi, Madam Monica Chakwera, First Lady of the Republic, Honorable Dr. Vera Kamtukuri, Minister of Health, Honorable Ministers and Deputy Ministers are present, His Majesty Inkosi Yamakosi Gomani the 5th, and all other Amakosis who are present
here, and traditional leaders, senior government officials, development partners, members of the civil societies, distinguished ladies and gentlemen, and all protocol observed. It is with profound honor and gratitude that I stand before you today in this year's Umhlangano Festival to witness together this historic moment. Umhlangano with a difference. Umhlangano that unveils the new Chinamali curriculum for initiation rich among us the Maseko Ngoni people, courtesy of the leadership of Inkosi Gomani. The initiation rites are important cultural foundation in many Malawian communities. They affirm identity, belonging, and values. Yet, we recognize that some practice within these rites, if without intentionality, do place the lives of the girls at risk by exposing them to numerous dangers like early marriage, school dropouts, health challenges, and many more issues that compromises their dignity and potential. Your Excellency, the new curriculum that is being launched today is to bridge, is the bridge that will help us in terms of honor our culture, our cultural heritage, while at the same time protecting the rights of children. It is proof that culture is not static, rather it grows and reforms, and that it can be a powerful force to initiate and support development. We meet with a theme, Ubuhle Bumnandi, which means there's goodness in being together and in working together. And His Majesty Inkosi Gomani has led us into this process of working together as a community to develop a curriculum that will support and guide the traditional or cultural ritual practices. But what is key and integrated in this curriculum is the importance of promoting the education of children, in promoting the health and life skills of children, in supporting the protection and rights of children, but also enhancing cultural identity and cultural diversity and preserving them at the same time. Your Excellency, I commend the government of Malawi, particularly the Minister of Gender, Community Development and Social Welfare, for its leadership in gender and child protection matters. Allow me, Your Excellency, to take this opportunity to salute His Majesty Inkosi Gomani V and all chiefs and for their wisdom, boldness, and leadership in driving change and making sure that we do have a curriculum of this nature. Bayete Ngwenyama, Bayete Nkosi. The launch reminds us that protecting and empowering girls is not only a community responsibility, but it is a national priority and requires policies to safeguard children. It requires strong partnerships. It requires commitment from every leader and all the citizens. Your Excellency, on behalf of World Vision, I reaffirm our commitment to protect every child, to partner with the government and communities in ensuring that every girl child in Malawi can transition into adulthood with dignity, knowledge, and opportunity. Today we celebrate culture. Today, as we celebrate culture, let us also celebrate progress, the progress of a nation that respects tradition, that chooses to reform for the sake of the girl child and for the future of the children in Malawi, in particular the girl child. Your Excellency, I want to thank you, Zikomo Kwambili.
Yes or no? Yes or no? Yes or no? Mundilole, Your Excellency, kuti ndiyambe ndikupereka ulemu kwa nkosikazi nkulu amene alipo mpano monga maya ku nyumba. It's always good to start at home, Your Excellency. Your Excellency, the President of the Republic of Malawi, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, and Your Excellency, Madam Monica Chakwera, honorable ministers here present, His Majesty Ngwenyama, Inkosi Yamakosi Mberwa, and the Nkosikazi here present. Ngwenyama Zintambira here present. Inkosi Saile representing Ngwenyama Inkosi Yamakosi Mpezeni. Princes that are here from South Africa. Mbua Gomani representing the Kubai Gomani nation. Princess Tandi Moroseni, the CEO for Northern Region Water Board, and Madam Chatata from the Northern Region Water Board. Amakosi here present. Allow me, Your Excellency, to say all protocols observed. For there are so many people that should receive the respect. Ndipo nonse nditu imvani kuti mwalandiridwa zikomo kwambiri. Your Excellency, mundilole kuti ndiyambe kuyankhula kwanga ndi kuthokoza. Kuthokoza Mulungu, Inkosi nkulunkulu, okwanilisa kuti tsiku la lero tikhale limodzi, kusangalira limodzi, kuchezera limodzi, kusangalira chikhalidwe chathu limodzi. Ichi si chinthu chapafupi ayi, koma cha mtengo wapatali. Ndipo siyabonga kakhulu Inkosi nkulunkulu. Your Excellency, ndikufuna ndithokoze ma sponsors athu amene atithandiza mwambo wathu wa chaka chino. Kuyambira ndi our platinum sponsors, Nico Group, NBS, Chibuku, FDH, Sitco, Capstars, Godka, Magla, First Capital Bank, Nyasa Manufacturing, Salima Sugar, NU Trading, C&S Investment, Umozi Hotel, SDK Engineering, Lutando Holdings, NIF, Syngenta, Davina, Gibbs Security, and many others. Amene mwina sinakwanilise kuchula panopa, koma in due course, Your Excellency, tikalaso tukulemba mu newspaper wathokoza aliyense amene wathandiza. Ndithokozeso kwambiri Maseko Ngoni amene mwasonkhaso aliyense paeka individually mene tapangira update pa WhatsApp. I believe in pledges in drama inafika about 52 million, and in actual cash inafika, as of the time I was seeing in the morning, 48 million. Ine monga Ngwenyama yanu ndikuthokozani, ndikunyadilani. Chifukwa mukuone sadi kuti you support your Ngwenyama, you love your Ngwenyama. Tikamati mu umodzi muli mphamvu, timatanthoza zimene zizi. Your Excellency, chikhalidwe ndi chinthu chofunikira. Chikhalidwe chimathandiza kuti munthu adziwe chimene ali, adziwe kumene achokera, komanso akhale ndi maganizo akumene akupita.
tikaona makolo mene amakhalira mbuyomo zonse zimene ankachita sankangochita ayi mongoti basi zachitika, koma everything was strategic. Mbuyomu tikhoza kumawerenga kuona history zosiyanasiyana kuti mitundu yosiyanasiyana tinathiranapo nkhondo, kumenyana, kubayana ndi mikondo ndi zina zotero. Koma nthawi imeneyo sizimangokhala nkhondo chabe chifukwa choti makolo amakonda ndewu ayi, koma chinayi chitukukoso cha nthawi imeneyo. Monga mukhoza kuona kuti Angoni amamenya nkhondo kuti apeze malo abwino okhazikika oti iwo akhazikikepo. Your Excellency, chitukuko cha nthawi imeneyo chinayi chimene chocho. Your Excellency, pano tikuyendanso mu nyengo zosiyanasiyana, tikuyendanso tione kuti nanga chitukuko cha lerolo tikhoza kuchipanga bwanji kutengeranso ndi ngodya zathu monga chikhalidwe. Chitukuko cha masiku ano, Your Excellency, nkhani yoti tikulimbana ndi nkhani zosiyanasiyana. Tikulimbana ndi matenda HIV and AIDS, Your Excellency. Tikulimbana ndi nkhani ya njala. Tikulimbana ndi nkhani ya kufunika kwa maphunziro. Tikulimbana ndi zinthu zosiyanasiyana. Your Excellency, mwamva ndithu kuti lero tikupanga launch buku la chinamwali. Nkhani ina imene tikulimbana nayo kwambiri ndionera kuti atsikana athu madera mwathu mosiyanasiyana akumachoka kusiya sukulu nthawi isanakwane, nkulowa mabanja, moyo kumakhala zinthu zosokonekera. Ndiyeno podziwa kuti munthu, Your Excellency, wina aliyense amayenda mafezi osiyanasiyana, tinaona kuti fezi iyi ya chinamwali ndiofunika kuyiunikira. Your Excellency, munthu akati akugwira ntchito malo ena aliwonse, mchizungu amanena kuti kumakhala induction, whereby you have to be inducted into the processes of malo okugwira ntchito pacha. Akuphunzitse bwinobwino ndipo udziwe kuti no uziyenda motani pa office pamene pajapa kapena pa ntchito imene ijayo. Ana athu atsikana amayenera kuti alangidwe kuti no inuyo mafika level yakuti moyo mwanu nthawi ino mukenera muzisamale motere, ukhondo mupange motere, komanso osamapulupuluza nkumasewera ndi anyamata mukhoza kupezeka kuti zakusokonekerani. Your Excellency, zimene zizi nzofunikira ndipo zingatithandize titatita ziyendese bwinobwino kuti ana athu akhale nzika zodalirikaso pamawa. Your Excellency, ichi nchiyambi chabe mene tikupanga launch buku limeneli. Ndikutanthauza chani kuti nchiyambi? Sitikungokamba zoti atsikana azilangidwa iyayi, komanso anyamata amene. Fake anyamata akapezeka kuti osakulangidwa koma atsikana alangidwa, anyamata ajazo apeza akachoka kuchinamwali kuja nkumanena kuti ati ndi maphunziro achani ndete ntikusokonezeni fake osanga sana tani sana langidwe. Your Excellency, ifeyo monga Angoni timalimbikisa ana athu kuti azikhala ozisunga, akhale ana ulemu, akhale ana oziyimira paokha, ana odalirika, kuti akhalenso nzikaso zodalirika. That is why today, Your Excellency, mutiona tikupanga launch book limene tifikaso pomposo, Your Excellency, nditengera mwayi kuti inuyo poti mulipo mpano monga mtsogoleri wa dziko tipangira launch book limene limodzi, Your Excellency. Your Excellency, ndi anthu nonse amene muli pano, buku limene lili mene imapangidwa titakhala tikuyenda limodzi ndithu ndi a World Vision ndi aku welfare ayoneko ndiyena kuphatikizaso ndi amofesi mwanga kuzungulira mwa amakhosi onse nkufufuza kuti zinamwali zimayenda motani. Tinazindikira, Your Excellency, kuti zinamwali zathu zimachitidwa mosiyanasiyana, anthu ena amangopanga amene afunire, komanso makamaka amapezeka kuti atsikana malo moti aphunzisidwe zinthu zoyenera kuti aphunzisidwe kuchinamwali amaphunzisidwa zinthu ngati akalowa m'banja. Ndi pamene popo zimakhala ngati kuti no mwana wa standard 4 akumpasa mayeso a standard 8 kusokoneza. Your Excellency,
titaona zimenezi tinaona kuti chinamwali chikufunika kuti ichochi chikhale ndi syllabus chinthu chokhazikika bwinobwino. Because your excellency monga mukuziwira inenso pano ndine bambo kunyumba komanso ndili ndi ana ndikamakhala ngati ngwenyama monga munthu kuti angalimbikitse chikhalidwe loti tsiku linakenso mwana anga akwenera kuti sonayenso azapanga go through mwambo wachinamwali. Koma ineyo ndikakhala pansi your excellency nkufufuza sindimatha ineyo ngakhale ngati ngwenyama kumvetsetsa kuti kodi chinamwalichi chimayenda motani. Monga ana athu amapita ku skulu nkupeza kuti kuli syllabus kuchinamwaliso kupeneranso kukhale syllabus. Anthu amanena kuti ayi kuchinamwali ndikokambirana za chinsisi kodi zinthu zabwinonso mmabisa. Ayi your excellency tikuyenera kuti nkhani yosula ana athu should be out in the open kuti titukule dziko lathu madera athu. Your excellency mundilolenso kuti ndipereke ulemu kwa maparamount chief azanga amene afika pano such as Paramount Chief Kawenga, Paramount Chief Chakula Maembe, Paramount Chief Kyungu, Paramount Chief Lundu, and Paramount Chief Kadue. Ziko Your Excellency. Your Excellency ndima wamenewa tikudziwa kuti tsiku la lero tsiku la itali apa sinkhani ya speech koma kusangalala kunjoyera limodzi chikhale chathu. Your Excellency tathokoza chifukwa cha kufika kwanu ndikuthokoza nonse chifukwa cha kufika kwanu. Bayethe ngwenyama Nkosi mbero bayethe ngwenyama Inkosi zintambira. Your Excellency nditengereso mwayi Inkosi yamakosi zintambira alipa ndi namwali wathu chifukwa tonena kuti pa 27 mwezi uno tikhala longa ufumu ku Mozambique. Nje bayethe odzadza bwino azapezeka kumeneko andi ndikuitaniso nonse amene muli pano Maseko Ngoni nonse tonse amene tili pano kuti tiyeni pa 27 September tiuyane tipite tikasangalale limodzi ndi Inkosi yamakosi zintambira. Tathokoza ngiyabonga kakhulu. Thank you Your Excellency. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.